banyak tu pitihnyo abih ka Makkah, nyo persekutukan lo Allah jo kiswah Ka'bah. Atu mangkonyo kiswah tu kalau musim haji, lah rami urang diguluang. Sabab banyak basuo, lah cabiak-cabiak dibalah, nyo guntiang di urang. Iya kan? Atu. Jadi, belum semua orang melaksanakan ibadah haji itu yang bertauhid, Pak. Sedangkan pokok agama tu tahu, suatu kali lah sudah barasiah Ka'bah tu, ka malatakan Hijir Aswad ka ateh tu lai, basalisiahlah niniak mamak ampek suku. Ambo danga siko tadi sambilan suku. Iya kan? Sinan ampek suku. Nan kecek niniak mamak iko, inyo nan berhak malatakan batu tu. Nan kecek niniak mamak sabalah lai, inyo lo nan berhak. Nan sorang lai, inyo lo. Kaampek-ampeknyo batangka. Nabi ado sinan. Nabi umua 20 baru labiah kurang. Kok itu, bah, Mak Niang, Mak Itam, Mak Tiah, Mak Coklat. Ndak usah mamak-mamak kami ko batangka lai. Bacaronyo, Muhammad, sia nan dahulu datang ka masjid subuah bisuak, ya kan? Baliau disuruah malatakan. Oh, bitu yo. Ndak ado pangana kami tu, Muhammad. Engkau masih muda, tapi berpikiran cemerlang. Itu spontan tu, Pak. Ndak sekadar inyo maado-ado tu doh. Memang luar biasa cara berpikir Nabi itu, walaupun dia tidak sarjana. Urang ko dek ingin malatakan juo, mangko barundo lah nyo ndak lalok malam tu. Akibatnyo, samo tibo pagi sinan. Ha, iyo, ha, samo tibo se awak. Bacaro ko je. Mancaliak sorang ka dalam musajik tu. Ternyata Nabi sudah duduk di dalam masjid itu. Umua 20 tahun nyo, dahulunyo dari urang gaek ka musajik. Kini ado urang gaek, bapak-bapak, nan tak salat, jago jam 9. Ka minum kopi pagi, indak lo basuah muko doh. Ado aia siko, putiahnyo, babituan sajo. Minum kopi lah, bisuak lo rokok. Nabi mudo parak siang lah tu, bo. A kato urang nan barampek tadi, ndak usah kito batangka baliak. Muhammad nan paliang dahulu datang ka musajik. Inyo kan anak jujur, anak ndak paduto, iya kan? Labiah tinggi pangalamannyo di awak, malu awak jo inyo. Inyo se lah maangkek batu ko baa malatakan. Akanlah disarangkan Nabi tu, Pak. Lai amuah Nabi maangkek sorang? Nyo bantangan sorban. Ko sorban ko padang di Sentajo dapek ko. Nyo sambuik ambo jo rabana. Jo rabana, di anak-anak TPA, nyo kaluangan sorban ko. Lah duo ambo dapek sorban di Tambilahan ciek. Ya kan? Tapi ado lo urang di Tambilahan tu kinsaruan Bugih ambo nyo mintak. Jadi batuka nampaknyo. Ya kan? Kurang lepek kain ko alah nan ka nyo agiah bisuak. Ya kan? Anyo bantangan sorban ko, Pak. Kan suduiknyo ampek ko. Anyo imbau kapalo suku nan barampek ti. Mok Niang, Mak Tam, Mok Tiah, Mak Njang. Ko lah, kalau model iko ko Mak Njang lah. Tinggi. Kalau nan kaliang bontang ko Mak Tam. Nah, itu. Imbau. Nyo suruah mamacik suduik sorban tu masiang-masiang. Sudah tu, inyo latakan batu tu di tangah sorban. Mok Niang, angkeklah. Onde, Pak, ndak tangguang sanang ati urang tu. Kaampek-ampeknyo bisa mangkek, lah tibo dakek sarangnyo tu, Nabi nan malatakan ka ateh. Mode itu andaknyo awak dalam kampuang. Ula mati, pangalan indak patah, baniah indak lesoh, aia indak karuah. Rambuik indak putuih, tapuang indak taserak. Baru umur 20 tahun. Ah, kalau nyo kecek bid'ah jo awak, dorang baco iko ko, yo ndak tantu di dalam. Rasonyo itu ndak bid'ah kito ulang-ulang tu doh. Taklim. Ah, namonyo? Taklim, mempelajari kembali agar kita bisa meniru. Urang banyak berang ka Nabi tu, lepak tu, tu urang ndak dapek petunjuak sasudah baliau jadi rasul. Dari keteknyo tu sampai nyo gubalo kambiang taruih bujang, sampai babini jo Ibu Khadijah umua 25 tahun, ndak ado urang nan banci ka inyo tu doh, Pak. Pabilo barubah sayang jadi banci, inyo lah manyampaian nan bana. Abih tu jo kami ustad-ustad ko, Pak. Ba mangko banyak urang berang dipersekusi ustad ko, ditangkok sagalo macam. Ya kan? Ado oknum jadi agen narkoba, ananyo kaji di ustad iko kan karajonyo nan dicurigai. Tu ko berangnyo, Pak. Nan bana ko banyak urang berang, Pak. Cuma salaku mubalig, ya kan, siap-siap sajolah awak mati. Kalau awak manyampaian nan bana ko disakiti urang, mati awak mati syahid. Kecek Apak paresolah saku ambo ko, ado mubalig ko ambo pisau kan? Ndak ado doh, Pak. Dompet kosong lai, kalau nyo isi amplop, isuak baru kau isi mah. Ini bapak-bapak. Iya kan? Iya kan? Ndak ado doh. Nyo arok mambelanyo Allah sakonyo. Baralah ka doso urang manahan ulama. Alun doa urang banyak lai, gurunyo ditahan. Kalau ado sabananyo awak tasingguang jo kaji ko, Pak. Iya kan? Jan berang. Kaji ko samo jo urang basikek. Apak kali basikek kapalo nan ma nan baabuak? Lai, ambo ndak ado sikek lai, Pak. Mun iko ang kali sikek. Ndak ado. Ado urang basikek, kapalonyo sadang gata. Sikek panyikek tu sikek buruak. Tapi dek kapalonyo gata, bapiciang-piciangnyo tu. Ser. Bisuak ado lo urang basikek, sikek-sikek baru. Ndak sikek usang, ado baru, baru. Sikek kalera mah padiah kapalo den, cek. Nyo campakan sikek. Nyo pareso bana, kiro ndak gigi sikek ko nan salah doh. Kapalonyo nan lah dikada. Kalau kapalo dikada tu, iyo sakik kanai sikek. Ya kan? Ubah se, ubek kapalo nan dikada tu, jan sikek dicampakan. Anyo maubek kapalo ko nan tak namuah, sikeknyo salahan. Pak, kalau ulama ko abih ditangkok-i dek urang nan mangarajo nan buruak, disabuik karajonyo nan buruak tu, nyo tangkok ulama, abih ulama ko, ndak ado nan mudo-mudo lai nan ka diaja dek ulama, ulama ko lah kanai tangkok sadoknyo, ndak ado urang baraja lai, kiro-kiro sia manangguang dosonyo? Jadi apak jan main tangkok se. Parangai apak nan ka apak ubah. Lai tadanga dek apak tu? Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah. Kutiko Nabi tu lah mulai jadi rasul, nyo cameh, Bapak. Tibo di rumah, ari dingin, katonyo ka bininyo Ibu Khadijah, "Zammiluni Khadijah, salimuik ambo," cek. Mukonyo pucek, ari dingin. Ndak batanyo Ibu Khadijah tu doh, Pak. Nyo bantang kasua, nyo salimuik. Ndak ado tanyo-tanyo. Hanyo buek se kopi ginseng satangah. Jadi suami kalau sadang cameh tu nah, Bu, jan ditanyo dulu. Tanangan atinyo. Lai tadanga dek Ibu tu? Lai. Itu istri yang baik tu. Lah tabik paluah Nabi tu beko, ya kan? Ndak dingin ari dinyo lai. Ah, baru batanyo Ibu Khadijah. Ya, Nabi kan alun jadi rasul lai. Kakanda Muhammad, a nan tajadi tadi? Cameh kakanda pulang dari Gua Hera. Turun tadi katonyo nyo malaikat Jibril, ndak tangguang gadangnyo. Baitu nyo tagak dakek ambo, ndak nampak matoari lai. Ndak nampak. Ndak nampak bulan, ndak nampak langik. Nyo tutuik dek sayoknyo. Nyo paguik ambo, nyo suruah ambo mambaco, ambo ndak pandai mambaco. Cameh ambo, takuik ambo, lari ambo pulang ari dingin. Alhamdulillah, itu lo gunonyo dapek bini tuo dari awak, Pak. Ya kan? Bijaksana, apa katanya? Ya kan? Mungkin ini, mungkin ini, ya suamiku, kamu ini sudah diangkat oleh Allah jadi rasul. Ya Rasulullah, jangan cemas, bergembiralah. Kalau engkau memang sudah jadi rasul, sayalah wanita pertama yang akan mengucapkan syahadat. Tapi untuk memastikan, pailah awak ka paman ambo lo. Jadi, sajak dulu masalah ko ndak bisa diputuihan sorang, Pak. Saiyo mangko sakato, sapakaik mangko manjadi. Iya kan? Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah Nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek lincia cayo mandatang. Sawah lunto bapaga salak, kadurian mambali dadiah, ubek kapalo nak nyo siaik, Minangkabau nan tujuah luak, parentah Datuak Parapatiah, inyo barajo jo mupakaik. Jadi, pekerjaan ndak bisa diputuskan sendiri-sendiri. Mufakatlah yang bisa memutuskan. Ya kan? Ibu Khadijah nan ndak barani, walaupun nyo lah tahu. Pai ka pamannyo dulu, Warakah bin Naufal namanya. "Paman, suami saya ini kejadian-kejadian di Gua Hira. Bagaimana menurut Paman?" "Bergembiralah Khadijah, bergembiralah Muhammad, engkau telah resmi dilantik oleh Allah menjadi rasul yang terakhir. Tapi suasana akan berubah, Muhammad. Selama ini engkau disebut Al-Amin, tapi besok engkau akan disebut tukang sihir." Adi ambo itu pedoman ambo, Pak. Tatap ka ambo sampaian nan bana, walaupun urang bongih dan banci ka ambo. Ya kan? Nabi setelah jadi rasul tu, Pak, a kecek urang, "Nan engkau sampaikan tu dongeng-dongeng, ndak picayo kami." Turun ayat, ayat Quran ko kan bavariasi, Pak. Ado turun ayat seperti syair, tapi dia ndak syair. "Iza sama'un fatarat, wa izal kawakibun tatharat, wa izal biharu fujirat, wa izal quburu bu'sirat, alimat nafsum ma qaddamat wa akharat." Ba mangko co itu diturunkan dek Allah ayat-ayat pendek tu di juz 30 jo juz 29, karena orang Arab itu jago syair, Pak. Santiang basair. Ketika Nabi membacakan itu, itu sakecek. Nyo dek urang Arab tu ngarati bahaso Arabnyo. Lansuang terkesimanyo. Dima dapek dek Muhammad syair sarancak ko? Mangaku batinnyo baso iko syair nan rancak, kecek. Ndak ada penyusun syair selama ini seperti yang dibacakan Muhammad ini. Tapi karena egonya, dikatakan itu dongeng-dongeng orang terdahulu. Acu itu, Pak. Jadi, ambo ndak heran tukang sampai-sampai kebenaran ko nan disabuik radikal lah, teroris, sagalo macam. Ndak heran ambo tu doh, Pak. Ya kan? Tapi seperti orang Israel itu, Pak, menghancurkan orang Islam, itu ndak teroris. Ya kan? Ini, Pak. Jadi, keadaan hari ka kiamat ko, Pak, baliak balah. Nan bana salah, nan salah bana. Atu mangko bapantun jo ambo. Iyo ko pantun ambo. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa ko lalai dunia kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Kama awak ka mintak ubek? Dokter tu nan alah damam. Jadi kita mohon kepada Allah saja lagi. Ya kan? Ambo misalnyo ditangkok, Pak, manyampaian kaji ko, ndak baa dek ambo kini lah. Umua ambo lah 71. Kok 30 jo umua ambo, alun babini lai, iyo ibo tim. Umua 71 ko kan lah patuik mati ko. Ya kan? Ha, ini bapak-bapak. Ndak baa dek ambo. Lah 40 tahun ambo badakwah. Bu, oh Bu, ado ibu nan datang ko suami nan lah sagaek ambo? Ado? Kalau mati suami lah sagaek ambo ko, jan ditangihi juo. Bia se lah nak mati. Lah patuik mati urang umua 70 tu, manyampik se iduik tu nyo lai. Labiah-labiah nan panyakitan. Ini bapak. Kalau lai produktif jo sarupo ambo ko, ndak baa. Ustaz, baa mangko lai sehat se, Ustaz? Ambo ka ma pai nyo doaan di jamaah, Pak. Kok ado nan ka manyumpah dalam ati ciek-ciek tu. Ndak sadonyo doh. Ambo yakin banyak urang mandoakan. Iya kan? Ha. Tadi Pak Imam itu doanyo. Kan inyo buka acara jo doa tadi. Iya kan? "Lindungilah ulama kami dan umara kami." Itu doanyo tadi. Walaupun jo bahaso Arab, dek ambo lai di pesantren lo tu mangarati ambo. Nan antah dari pesantren ndak mangarati, tapi itu sajo. Ah, doa Pak Imam tu. Nyo doaan awak basamo tadi tu, Pak. Nyo doaan nagari awak aman. Nyo doaan jamaah awak sehat. Apa kata Waraqah? "Kalau saya masih hidup, Muhammad, saya akan membantumu. Tapi engkau harus sabar, ya Muhammad. Keadaan akan berubah kalau engkau akan mengubah kebiasaan-kebiasaan jahiliyah menurut aturan Islam, orang akan semakin banyak benci kepada engkau." Ai, ko lo ciek lai konsep Islam, Pak. Ya kan? Kalau tambah banci urang ka Nabi, ya kan? Lai ado Nabi mambawa umat Islam demo? Nah, jadi dalam Islam ndak ado konsep demo sabananyo, nah. Manga Nabi, dek lah talampau banci urang Quraisy ko, indak cocok mananamkan bibit subur di tanah Makkah. Nyo suruah cari tanah untuak bibit subur ko ka Madinah. Maka jalan keluarnya bukan demo. Tapi apa? Pindah. Hijrah. Bacolah sajak sejarah Nabi Ibrahim, Pak. Nabi Ibrahim dibaka dek Namrud, pindah ka Palestina. Nabi Musa dikaja dek Fir'aun, pindah ka Palestina. Iya kan? Ndak ado disuruah demo dek Allah. Nan mangalahan Fir'aun, nan mangalahkan Namrud, nan mangalahkan Abu Jahal, Abu Lahab, sia? Allah. Dek lah katarlaluan, kalau pai Nabi hijrah ka Madinah tu, Pak, dikaja jo ken lai. Inyo nan uwi-uwi mintak gatah namonyo. Pai ka sinan, hanyo suruah dek Allah malawan lai. Pado urang Islam saketek baru, Pak, 300 pasukannyo, urang Quraisy 1200. Ndak mungkin malawan lah doh, Pak. Sahinggo ado pasukan nan panakuik, "Ya Rasulullah, ndak mungkin dilawan ko doh, urang ampek kali lipek awak." Nan babaliak pulang tu lah nan panakuik, Pak. Itu nan dibanci dek Allah. Tapi, kata Nabi berdoa ketika mulai perang itu. Jadi, Islam itu bukan radikal. Inyo maindan musuah, dikaja taruih, dikaja taruih, nyo malawan. Itu bukan radikal, membela diri. Mandoa Nabi, "Ya Allah, jumlah kami sedikit, Engkau tahu, ya Allah. Kalau kami kalah hari ini, besok ndak ada orang yang menyembah Engkau, ya Allah. Kalau kami kalah hari ini, Islam ndak jadi sampai ka Lipek Kain, ya Allah. Lipek Kain tu jauah dari kampuang ambo, ya Allah. Tapi kalau kami ndak kalah, Islam ko pasti menjelajahi seluruh dunia. Nyo danga dek Allah, Pak, doa Nabi tu. A nan tajadi, nazala junudan lam tarawnaha. Diturunkan oleh Allah tentara yang tidak dilihat oleh mata manusia. Siapa itu? Malaikat. Kalau malaikat mambantu Nabi parang, Pak, ciek se malaikat, Pak, ndak talok di jenderal tu. Ndak talok di guru silek, ndak talok di guru karate, ndak talok di guru jiu-jitsu, ndak talok di guru kempo, ndak talok di guru aikido. Ciek malaikat se. Malaikat a? Malaikat a? Malaikat Izrail lah salamo ko iduik, ndak tahu. Malaikat Izrail tu a karajonyo? Mancabuik angok. Ado bintang pilem kungfu, Pak. Itu kalahiran tahun 40, ya kan? Namonyo Bruce Lee. Pilemnyo tu kalua-kalua ka Indonesia, nyo lah mati. Jadi awak mancaliak pilem urang mati. Bruce Lee tu, Pak, tubuahnyo sarupo karet. Iya kan? Nyo sasudah makan, sasudah minum, latihan se taruih, itu se karajonyo. Sudah makan, sudah minum, latihan. Tubuahnyo sarupo karet. Lompeknyo kateh, Pak, tigo kali tinggi badannyo. Jadi paga tinggi tu hanyo lompek, sarupo iko ko, habis hanyo lompek kateh. Tu ringan badannyo Bruce Lee tu. Papan sataba ko, Pak, untuak ka gagang pintu tu, patah kanai kakinyo tu. Inyo urang push up kan 10 jari jo tinju. Inyo ciek tunjuak push up tu, Pak. Ciek tunjuak. Tatahan di tunjuaknyo tu. Sahinggo papan taba ko tabuak di tunjuaknyo. Nyo karate dek malaikat maut, mati. Ya kan? Ndak ado nan pandeka di malaikat maut tu. Apo lai ratusan malaikat nan diturunkan mambantu urang Islam parang. Kucar-kacir tentara kafir tu, Pak. Ya kan? Kucar-kacir lari. Sabab nan mambantu malaikat. Sorang malaikat se ndak talawan urang. Caliak di Turki patang ko, tu malaikat maut se mambunuah sado tu nyo, Pak. Ya kan? Nyo inyo nan dikecekan dek Allah mancabuik angok tu, bacolah surek sajadah. Subuah Jumaik baco surek sajadah awak masajik misan ko ndak? Iyo, dek sujuik sajadah, awak sujuik, baco ayat sajadah, awak sujuik tilawah, sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Tu nan dibaco sujuiknyo. Iya kan? Menandakan kita tidak sombong kepada Allah. Jadi, sekali lagi, kalau tasingguang jo kaji, jan berang ka ustad. Tadi tadanga dek Apak tu. Pak, antaro kaji jo nafsu awak, samo kupiah ko jo kapalo, Pak. Kali babeda tu, ko kupiah, ko kapalo. Kalau sampik kupiah ko, kapalo nan ka Apak tarah jo kapak, atau kupiah nan ka Apak tuka? Kalau lai indak gilo awak, itu kupiah ko nan dituka. Kalau urang gilo, ko kapalo ko. Jadi, peraturan Allah tu jo nafsu awak, ya kan? Memang ndak sasuainyo. Tapi, kalau ingin kito selamat, selamat yang sebenarnya bukan di dunia ini, Pak. Di akhirat nanti. Apak kok banyak diniayo urang di dunia ko, ja rusuah nah, Pak. Urang maniayo tu pindah pahalonyo ka Apak. Anyo jadi urang bangkrut di akhirat. Ndak bangkrut pitih doh, bangkrut pahalo. Apak mati biaso, dek musim covid, anyo covidan, dek dapeknyo pitih. Nah, kan nyo niayo awak tu. Dek mati covid, indak bamandian, indak bakapani. Cubo bayangan bara doso urang tu. Iya kan? Bara doso urang tu. Jadi, kalau kito maarokkan di dunia ko, Pak, nan sabana iko, sabana iko, sabana iko, ndak ka basuo. Karena dunia tu kecek urang India wale. Dunia, dunia, eh, wale. Itu-itu je. Iya kan? Ya. Kalau kecek Allah, baa dunia ko? Innad dunya mata'ul ghurur, kesenangan yang menipu. Pitih kini ado barapo triliun, dapeknyo ndak batua, sudah tu dapek hukuman mati, lai ado gunonyo pitih tu lai? Tobat ndak sempat, di dalam narako salamo-lamonyo. Itu nan ka dipikian, jan samo jo koncek, asa diapoan urang malompek se, malompek se. Nan talompek itu api gadang. Ya kan?